Noj qab nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam thiab tsoom phooj ywg tsoom saib txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv kuj rov qab muaj caij nyoog los ntsib peb sawv daws uas yog peb rov qab los sib tham sib pauv tswv yim nrog rau kuv Voos Yaj yom, sib tham txog kev cai lij choj. Xws li hnub no kuv yuav los tham txog kas thib hais tias peb no muab dej muab cawv coj mus lom hluas nkauj es kom lawv qaug lawm es peb xum yuav kaj muab lawv deev los yog mus nrog lawv pw, los yog hais tias peb no siv tshuaj, peb siv tshuaj peb vas yas rau cov poj niam no es kom lawv no poob rau xab phaj mws maus tsis xav maj xuaj lwm tus neeg dab, los yog tias koj vas yas vas tshuaj rau lawv es kom lawv no khwb na, kom lawv no mws lawv no xav, lawv xav sib daj sib deev es koj xuam ua kaj lub sij hawm no mus nrog lawv sib daj sib deev, yam hais tias lawv no tsis txaus siab. Npa nhas no nyob rau hauv kod mais lawv hu hais tias pes kas tham xam laus na, lo lus thas kod mais lawv hu hais tias pes kas tham xam laus. Yog li ntawd kas tham xam laus no yog li cas nyob rau kod mais li cas, yog li ntawd ua ntej tshaj plaws thaum kuv yuav los mus piav mas kuv los muab kod mais nyeem rau peb mloog ib lwm tso na kom peb paub hais tias ua li kod mais nws sau li cas txog ntawm kas tham xam laus thiab lub txim ne yog li cas rau li cas yom. Ces peb los mus saib kod mais ua ke tso na. Ok, kas tham xam laus los yog tias kev es koj muab dej muab cawv lom hluas nkauj kom hluas nkauj qaug los yog lom poj niam kom poj niam qaug, thiab koj muab tshuaj rau poj niam kom poj niam no khoom khwb es lawv xav sib daj sib deev tuaj los yog kom lawv no poob rau xab phaj tsis hais tias tsis xav maj xuaj lwm tus neeg tau, es koj xuam ua kaj lub sij hawm no mus nrog lawv, mus muab lawv deev, yam thiaj hais tias thaum lawv zoo dej zoo cawv los los yog tias thaum lawv meej pem rov qab los lawm lawv tsis txaus siab rau koj, es lawv foob koj ne, los yog tias koj no ua rau lawv muaj me nyuam ne, los yog tias koj ua rau lawv no tau hab khuam xya hais raug mob li ub li no ne, ua li koj puas muaj khuam hab phij xoj li cas na yom. Ces kuv hais rau peb na, npa nhas li kuv piav dhau los no no ces nws txhaum nyob rau hauv kev cai lij choj uas yog muaj txim. Muaj txim yuav raug kaw raug pav mais, noj caj raug kaw raug pav mais lawm yuav raug them qhaj xya hais thiab yuav raug puas peem cij cais, yuav raug puas peem cij cais rau cov poj niam uas raug teeb meem zoo li no. Nco ntsoov hais tias nws pes khab dis a nyas na, nws muaj txim, mas nws tau kam nub tseg nyob rau hauv phau pab muas kod mais a nyas no na, phau liab liab no yog phau pab muas kod mais a nyas. Lub txim ntawd nws yuav raug npas nyab nyob rau hauv maj tas 248 khoom pab muas kod mais a nyas na. Ces kuv yuav los thov a nub nyaj lub sij hawm no los nyeem me me rau peb mloog hais tias maj tas 248 no hais li cas na. Maj tas 248 yog kas khum khwm tham xam laus, bub qhua nrai haj daib xaib kam nplees no, nej mloog zoo nej thiaj nkag siab. Bub qhua nrai haj daib xaib kam nplees, xaib a vub, nab khuj, xaib yas xa lub, xaib xeeb mws maus lwm xaib vib thi wj thij hej haij phuj wj tooj yus nais xab phaj npo xa maj xuaj lwm tus neeg daib lwm xuam ua kaj phwj tham xam laus duab kas khwm cais khoom phuj kiaus. Cov thwv loos thoj tas xab phaj tes 4 pis has 6 pis, lawv cov thwv pab mais tes 5 lab kib has 30 lab kib na. Qhov no mas xab phom thas a nyas xwb, xab phom thas a nyas hais tias lub txim yog koj tau ua li no lawm na, es lawv hoob foob koj lawm no ces koj lub txim yuav yog 4 xyoos has 6 xyoo, raug pab mais yog 5 lab has 30 lab. Qhov no yog lub txim npeej tub qhab tam xwb, qhab tam ntawm lub txim xwb hais tias koj yuav raug yam tsawg kawg ces yuav raug nyob txim li 4 xyoos nce mus, thiab pab mais li 5 lab kib nce mus na, 5 lab kib nce mus. Hnyav lawm, txim yog tias 4 xyoos nce mus lawm ces txim hnyav lawm na, qhia rau peb sawv daws li ntawd na. Qhov ntawd yog vaj thib ib, yog vaj thib ob lawv hais tias, ในกรณีที่ผู้กระทำผิดหากได้ข่มขืนทำชำเราผู้หญิงที่มีอายุแต่ 15 ปี หาต่ำกว่า 18 ปี ที่อยู่ในความคุ้มครองดูแลของตน หรืออยู่ในการປິ່ນປົວของตน ເຈົ້າຖືກລົງໂທດ ແຕ່ສາລະພາບ ແຕ່ 6 ປີ ຫາ 10 ປີ ແລະ ເຈົ້າຖືກປັບໃໝແຕ່ 7 ລ້ານ ຫາ 50 ລ້ານ. Qhov no yog hais tias koj khoob khwm cov me nyuam yaus uas nws muaj hnub nyoog li 15 xyoos mus txog rau qis dua 18 xyoo uas yog 17 xyoo tawm yuav luag muaj 18 xyoo ntawd, yog tias koj ua rau cov me nyuam yaus li no na, koj siv yas xab laub, koj siv xeej mws maus los rau cov no es kom lawv qaug dej qaug cawv, ces koj mus nrog, koj a xais mus huaj phem lawv, mus luaj lam lawv, ces qhov no pem kas tham xam laus yom, ces koj yuav muaj txim xws li yog hais tias 6 xyoo hab 10 xyoo na, raug pab mais yog 7 lab hab 50 lab. Vab thib peb yom, ในกรณีที่ผู้กระทำผิดหากได้ข่มขืนทำชำเราเด็กด้วยวิธีการผันเปลี่ยน ข่มขืนทำชำเราเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี ได้ทำให้ร่างกายผู้หญิงในเวลาข่มขืน หรือเฮ็ดให้ผู้หญิงพิการตลอดชีวิต หรือเสียชีวิต จะถูกลงโทษด้วยสภาพแต่ 10 ปี หา 20 ปี และจะถูก หรือจะถูกตัดสรภาพแต่ อันน่ะ ตลอดชีวิตเนาะ และจะถูกปรับใหม่แต่ 10 ล้าน หา 70 ล้านกีบนะ 9 ล้าน หา 29 ล้านนะ 70 ล้านกีบเด้ ปรับใหม่สูงสุด yog 29 ล้านกีบ ต่ำสุด yog 5 ล้านกีบ nyob rau มาตรา กฎหมาย กำหนด li no. ความพยายามก่อการกระทำผิดก็จะถูกลงโทษนะ Qhov no yog ทฤษฎี uas กฎหมาย nws tau sau tseg, yog hais tias koj ua txhaum lawm es muaj การฮ้องฟ้อง ua plaub ua ntug mus txog rau เจ้าหน้าที่ lawm, ces yuav raug ดำเนินคดี raws li กฎหมาย tau sau tseg no. Mas yog li ntawd qhov no thiaj los muab tham rau peb sawv daws hais tias kom peb muaj sab tib yam kev mus haus dej haus cawv los peb yuav tsum tsis txhob yuam na. Qhov no yog ib qho peb yuav tsum tsis txhob yuam, tsis txhob yuam luag tej tub tej ntxhais haus dej haus cawv thaum qaug tuaj lawm no ces koj ho muab luag tej tub tej ntxhais coj mus ua dev ua npua, yam thiaj hais tias tsis yog kev txaus siab ntawm ob leeg. Yog thaum zoo li no lawm, thaum nws zoo dej zoo cawv los nws tsis txaus siab, nws foob koj lawm, koj yuav tau mus nyob lub txim raws li uas tau sau tseg ntawd yom. Kuj tsis nij no hais tias txhua tus yuav tau nyob lub txim ntawd, yog hais tias lam caj hais tias raug teeb meem lawm es koj ho mus thov na, koj ho mus thov lav txim lav txhaum, es a cab hais tias mus yuav lawv tus ntxhais vaum los yog hais tias mus thov kho ntsej kho muag vaum, puas pees cib rai vaum no ces kuj tau thiab. Tshwj xeeb yom, yog peb Hmoob mas peb nyiam nyiam cov ntxhais mos ab, leej twg los tsuas tham niam mos ab, leej twg los tsuas tham cov ntxhais mos ab xwb. Ces peb hluas nkauj mas peb xav tau cov uas hnub nyoog 18 xyoo nqis rov hauv xwb, 14 15 xyoo peb haj yam nyiam xwb na, peb txiv neej Hmoob peb haj yam nyiam cov hnub nyoog me xwb. Tab sis peb tsis paub hais tias yog hais tias peb ua rau cov hnub nyoog me no nws เกิดความเสียหาย los yog niam txiv tsis txaus siab los yog tus ntxhais no tsis txaus siab, es nws foob peb tuaj na mas lub txim nws hnyav na, lub txim nws hnyav. Mas qhov no kuv muab tham rau peb เพื่อเป็นบทเรียน es sawv daws tsis txhob mus ua tej yam uas nws tsis raug kev raug cai. Kev sib daj sib deev lawm yuav tsum yog ob leeg txaus siab, yog ob leeg txaus siab lawm ces kuj yuav tsis muaj teeb meem thiab. Ho yog hais tias koj no บังคับ lwm tus los yog koj no mus ntxias lwm tus, muab tshuaj rau lwm tus kom lwm tus ตกอยู่ในสภาพ tsis สามารถช่วยเหลือตนเองได้ es koj mam li pais ข่มขืน อาศัย lub sij hawm no, koj ฉวยโอกาส lub sij hawm no mus nrog mus muab lawv deev na, ces qhov no kev cai tsis อนุญาต rau koj ua li ntawd na, ces koj yuav raug ดำเนินคดี raws li uas kuv tau nyeem los ntawd yom. Tsis tas li ntawd xwb, ค่าปลูกแปลงจิตใจ ne yog li qhov na, ค่าปลูกแปลงจิตใจ yuav yog li yuav kho npaum li cas thiaj li haum raws li kev cai lij choj na. Yog tias thaum koj muab lawv ua li no lawm na, ib ces yog โทษทางอาญา, โทษ nws muaj โทษดัดสร้าง thiab muaj โทษปรับใหม่. โทษปรับใหม่ ces yog raug nplua li kuv hais, raug nplua ต่ำสุด yog 5 lab, สูงสุด yog 30 lab na. Lub txim yog ต่ำสุด yog 4 xyoos หา ตลอดชีวิต, แล้วแต่ hais tias seb koj กระทำผิด nyob rau qhov ha twg xwb thiab nyob rau, raug rau ความรุนแรง los tias ความเป็นอันตรายร้ายแรงของการกระทำผิด no nws txaj twg xwb, ces lawv อิง raws ระดับความเป็นอันตราย ces seb koj no yuav raug vas txim nyob rau ระดับ twg. นอกจากทางอาญา li no lawm ne, ทางแพ่ง, ทางแพ่ง xws li ib ค่าปลูกแปลงจิตใจ na. Koj no ua rau lawv tus ntxhais no lawv tsis txaus siab lawm ces lawv ฮ้องฟ้อง tuaj lawv ขอค่าปลูกแปลงจิตใจ, ces koj yuav tau them ค่าปลูกแปลงจิตใจ. Yog li ntawd peb yuav los noog hais tias ua li ค่าปลูกแปลงจิตใจ ne ho yuav raug them ntau npaum li cas? Nyob rau qhov no ho yuav raug them ntau npaum li cas? ค่าปลูกแปลงจิตใจ no lawv hu hais tias เป็นคดีที่เฮาบ่สามารถกำหนดความเสียหายได้. Peb tsis xav maj kam lub khuam xya hais. Yog li ntawd nws khwb kab hais tias seb tus dai hab khuam xya hais no nws hiaj hoob npaum li cas. Ces thaum no peb mam li saib rau qhov pes tseem hais tias nws hiaj hoob tuaj ntev mob xoom los tsis mob xoom. Yog mob xoom lawm no los kuj yuav, ho yog tsis mob xoom los kuj muab txo kom qis zog los yeej tau yom. Mas qhaj puas pees tij cais no mas peb tsis xav maj kam tau na hais tias qhaj puas pees tij cais mas xoom xub mas yuav tsum hiaj hoob npaum li no los xwb. Nws tsis muaj li ntawd, khwb kab hais tias seb nws hiaj hoob npaum li cas thiab khwb kab tias lab dab khuam pees ntawd lais qhaj, tias lab dab khuam pees ntawd lais thiab khuam xya hais ntawd nws ntau thiab tsawg npaum li cas na. Ces ib rau khuam pes tseem na kam hiaj hoob qhaj xya hais. Yog hais tias twb tsis tau xam nres na, nws tab tom yuav muab koj mos los yuav muab koj deev xwb ces twb tsis xam nres lawm no ces yog koj yuav hiaj hoob qhaj puas pees tij cais ntau npaum ub npaum no kuj tsis tau. Tab sis kom lab nej thiaj tias lawv no twb muab koj deev tag ua rau koj muaj me nyuam los yog ua rau koj raug mob ua rau koj cia li tau ib tug kab mob phem los li ub li no, qhov no qhaj puas pees tij cais yuav tsum tau 100% lawm. Vim li cas ho hais li ntawd? Peb los mus saib xab phob qhaj pab mais xwb, qhaj pab mais xwb twb yog, qhaj tam twb yog 5 lab nce lawm, qhaj pab mais xwb twb 5 lab has 70 lab lawm. Qhov no qhaj pab mais xwb, twb tsis tau yog qhaj puas pees tij cais. Qhaj pab mais thiab qhaj puas pees tij cais no mas kuv xij cees no rau peb nkag siab na. Nyob rau hauv kod mais mas nws yuav muaj ob qho uas peb them nyiaj, ib yog qhaj pab mais, ob yog lawv hais tias qhaj xia hais thaj pheej. Ob qho no peb tsis txhob mus ngoo. Ib txhia mas lawv pheej hu hais tias koj ua li no rau tus no tus no lawm ces muab koj nplua, muab koj pab mais npaum li no coj los kho rau nws. Qhov no yog lo lus no yog ib lo lus uas peb kwv tij Hmoob peb siv yuam kev lawm, tsis raug raws lab kas hauv kod mais lawm. Lo lus hais tias pab mais no mas, lo lus tias pab mais no mas cov nyiaj pab mais no yuav tsum moj rau lab. Cov nyiaj pab mais no pab mais tau cov nyiaj no npaum li cas yuav tsum moj rau lab. Cov nyiaj no pes qhaj pab mais, pes qhaj nam xaib maj tas kas khoom lab hais tias koj ua li no nws pes kam kab phib thib an tas lais toj xeem khoom, pes kam kab phib thib phib toj hib khoom pab phim nim an li ngam khoom xaj koj tham lais, koj tham lais xeem khoom, koj tham lais pab phim nim hib khoom pab phim nim an li ngam khoom xaj, pab tham khoom xaj lawm ces yog li qhov muab koj nplua npaum li no. Mas cov nyiaj nplua no nom tswv yog tus txais mus lawm na, cov nyiaj nplua no tsis yog muab rau tus phuj thib xia hais os. Cov nyiaj nplua no raug nplua npaum li cas ces cov nyiaj uas nplua tau no yuav tsum moj rau hauv nom tswv. Yog li ntawd peb ua tus uas dai hab khuam xia hais ne, ces peb hiaj hoob qhaj xia hais thaj pheej. Qhaj xia hais thaj pheej no nws muaj qhaj puas pees tij cais ne, nws muaj qhaj puas pees tij cais ne, qhaj tham buj xub khuam ne, qhaj es pij pua ne, kom lab nis raug mob es qhaj pij pua ne, los mus rau hais tias qhaj es xia hais thaj dab xab ne, piv xam tej tsheb tej vaj tsev puas tsav yam puas tsuaj lawm ces qhaj puas pees, qhaj xia hais thaj pheej ces nws muaj txog plaub tsib yam li no, plaub tsib yam khuam xia hais li no. Ces yog li ntawd yog tias kom lab nis hais tias pes kas khoob khwm tham xam laus los yog hais tias kev koj muab tshuaj coj mus vas tus koj muab dej cawv coj mus rau lwm tus los lawv kom lawv qaug koj mus muab lawv deev ces peb xam maj hiaj qhaj xia hais thaj pheej xws li yog ib pes qhaj puas pees tij cais na, qhaj puas pees tij cais thiab qhaj tham buj xub khuam, qhov no peb yuav tsum hiaj qhaj puas pees tij cais. Ces qhaj puas pees tij cais ces li kuv hais na peb kam nrog tsis tau na, khwb kab hais tias tus dai hab khuam xia hais no nws hiaj hoob npaum li cas ces peb mam ib rau khuam pes tseem xwb. Ces ob faij khuj khuam no mam li sib tham seb haum rau qhov twg, yog tsis haum los mus nram xam ces xam mam txiav txim raws li khuam pes tseem no. Tab sis yuav tsum ntau li lawm no na, tam xub yuav tsum yog 5 lab nce li lawm na, qhaj puas pees tij cais. 5 lab no mas phwb tham phwb tham xwb. Dua luam lawm no ces yuav tsum yog lab dab li 20 lab nce mus lawm no, 20 lab nce mus has ib ob puas lab, leb tej kom lab nis lawv yuav hiaj hoob xwb, leb tej li kuv hais uas lab dab khuam pes tab lais ntawd kam kab tham xwb no na. Yog hais tias piv xam tias zaum no koj mus muab lawv deev koj muab lawv mos no na, es koj haj tseem mos koj tej txheeb ze uas peb Hmoob es yog ib xeem thiab no xav. Yog tias koj mus ua no koj ua rau cov uas hluas nkauj na, koj ua rau cov hluas nkauj uas nws hnub nyoog twb dhau 18 xyoo nce mus lawm, los yog cov poj nrauj poj ntsuam ne, los yog tias hluas nkauj tom tej es tsis yog yus ib xeem tsis yog yus ib co kwv tij ne no ces qhov no ces lab dav li 10 tawm lab lauj 20 lab no ces kuv xav tias tej zaum mob xoom lawm na. Tab sis yog koj mus ua rau cov me nyuam yaus uas hnub nyoog qis dua 18 xyoo nqis los, tshwj xeeb yog cov li 14 15 xyoo ntawd na, thiab peb ib txhia mas tsis xaiv li, twb yog yus cov nkauj cov muam kiag los yus tseem cia li ua li ntawd rau lawm thiab. Qhov no mas qhaj xia hais lawv yuav tsum ntau thiab lub txim yuav tsum hnyav li os, yog li no na lub txim yuav tsum hnyav li lawm, lub txim tam xub yuav tsum yog li 7 8 xyoo nce mus lawm na, yog tias raug foob mus rau hauv xam ces lub txim yuav tsum nyob lab dav li 6 xyoo nce mus 100% li lawm na. Mas kod mais nws tsis pub ຮ່ວມເພດກັບຢ່າງໃກ້ຊິດ na, kod mais nws ຫ້າມ tsis pub ຮ່ວມເພດກັບຢ່າງໃກ້ຊິດ. Yog peb ຮ່ວມເພດກັບຍາດໃກ້ຊິດ ces qhov no nws ລະເມີດກົດໝາຍ na, nws ຜິດຕໍ່ຮີດຄອງປະເພນີ, lawv tsis pub ua li ntawd na, ຍາດໃກ້ຊິດ tsis pub ua li ntawd. Ces rov qab tham txuas ntxiv ຄ່າເສຍຫາຍ na, ນອກຈາກຄ່າປົວແປງຈິດໃຈ lawm no ces nws tseem los mus rau ຄ່າ, yog tias lawv no muaj me nyuam ne, koj ua li no rau tus ntxhais, tus ntxhais muaj me nyuam lawm ne, ces koj yuav tsum tau them nqi yug tus me nyuam, tus me nyuam no kom puv 18 xyoo thiab. Ho yog hais tias ua rau lawv no tau kab mob phem ne, los yog hais tias ua rau lawv no raug mob xws li ua rau lawv nqaij ntuag ntshav nrog, ua rau lawv cia li tau mus pw hoo mom mus kho hoo mom ne, ces koj yuav tau them ຄ່າປິ່ນປົວ, koj tau them ຄ່າປິ່ນປົວ tej no rau lawv tib yam nkaus thiab no. Ces ຄ່າເສຍຫາຍ ที่ lawv yuav ຮຽກຮ້ອງ tau rau koj no ces nyob rau ບັນຫາ li no no ces li kuv hais, ib ces ເປັນຄ່າປົວແປງຈິດໃຈ, ob ces yog ຄ່າປິ່ນປົວ ກໍລະນີ hais tias ໄດ້ຮັບບາດເຈັບ los yog hais tias tau muaj kab mob phem na. Yog koj kis kab mob phem rau lawv lawm koj tseem muaj txiv ib qho tsuam ntxiv hnyav zog tuaj thiab, xws li tias mob HIV lauj, es kho tsis xam maj kho tau lauj tej no, txiv hnyav na kwv tij na. Los mus rau hais tias muaj me nyuam tej no koj tseem los them nqi yug me nyuam rau lawv tus ntxhais thiab. Ces yog li ntawd ສຸດທ້າຍ no ces kuv xav tham rau peb sawv daws hais tias kev nkauj kev nraug lawm xav kom ob leeg txaus siab, ob leeg txaus siab lawm tsis muaj ບັນຫາ na. Ho yog tsis txaus siab nej quab yuam lawv no ces yuav yog lawv tsis ua plaub rau nej xwb, yog lawv ua plaub rau nej no ces peb nti tsis tau na, peb kawg yuav tsum tau kho lawv. Yog koj ho tsis zoo siab tias, o, kev quab yuam no ເປັນເລື່ອງທຳມະດາ, qhov no yog koj txoj kev xav ສ່ວນຕົວ ntawm koj xwb na. Yog tias koj yog tus ua ces koj xav hais tias ທຳມະດາ xwb tej no na. Tab sis ກົງກັນຂ້າມ, yog hais tias koj yog tus raug ua ne, yog tias lwm tus ho tuaj ua rau koj ne, ua li koj ho puas tseem hais tias ທຳມະດາ thiab mas na. Mas qhov no mas peb yuav tsum xav rau luag thiab rau yus thiab hais tias ua li yog luag ua li ntawd rau yus ne yus hab puas tau. Zaum no koj tus tub no pais ua rau tus ntxhais, zaum no lawv muab koj nplua ib teg nyiaj noj tas koj tsis zoo siab, koj niaj hnub chim niaj hnub npau rau lawv hais tias lawv cuab kwv tij lawv cuab Hmoob no mas phem tshaj plaws li, ua plaub ua ntug me me xwb muab ua loj npaum ub no, nplua peb nyiaj noj npaum ub npaum no, koj tsis zoo siab rau lawv. Tab sis ບັງເອີນ yog hais tias lawv ho tuaj txhoj raug koj na, ua rau koj tus ntxhais zoo ib yam li lawv tus, ສະພາບ zoo ib yam lawv tus na, kuv xav hais tias zoo tsis zoo koj tseem ຮຽກຮ້ອງ ntau tshaj lawv los kuj paub tsis tau thiab na yom. Ces qhov no mas peb yuav tsum tsis txhob chim na. Yog peb tsis txaus siab lawm ces peb tsis them xwb, es peb foob mus nram xam, xam txiav txim li cas ces peb mam them li ntawd. Ho yog hais tias koj twb txaus siab them lawm na, nej no twb tau loos tau ໄກ່ເກ່ຍ tau, nej twb them ob tog zoo siab, lo lus tias ໄກ່ເກ່ຍ no txhais tau tias ຄວາມສະໝັກໃຈຂອງຄູ່ຄວາມ, ob leeg no ສະໝັກໃຈ txaus siab ຕົກລົງບັນຫາ ເປັນເອກະພາບ lawm, ເຫັນດີນຳກັນແລ້ວ thiaj li ລົງລາຍເຊັນ. Txhais tau tias koj los tsis chim rau kuv, tsis chim rau koj, peb ua kwv ua tij li qub na. Es twb ໄກ່ເກ່ຍ tau los koj tseem mus chim rau lawv, tseem mus npau rau lawv. Qhov no yog ib qho yuam kev lawm, peb yuav tsum coj lub siab loj siab dav li kuv hais tas los ntawd. Yog lawv ua raug yus ne ua li yus ho puas tseem hais tias tej no me me xwb no na yom. Peb yuav tsum xav li no na kwv tij na. Ok, peb mam sib ntsib dua. Yog hais tias kuv hais li no ho raug rau leej twg ho siab leej twg lawm los kuj thov zam lub txim thiab. Qhov no kuv hais ເພື່ອເປັນບົດຮຽນ ua kev kawm rau peb xwb na. Es peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.